Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Dai ni rau sha kalang bai, dinghku num ni a mawn sum di ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Petru a shagun tai laika, 1 daw kaba 2 kaji 9 hte 10 hpe hti na re. Numsha ni mung dai hte maren, gara hkri ai aja, arai, pale hte manu dan ai hpun palawng hte n mawn ai sha, sari nang ai hpun palawng hte tem si rai nna step nga let, Karai Kasang hpe nawku ai numsha ni a mai ang ai hte maren, kaja ai magam bungli hte tinang hkum hpe mawn sum li nga mu. Karai Kasang a hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang matut na shaman u ga. Yang gaw dai ni a kalang marang anhte dinghku num ni hta e, mai kaja ai magam bungli ngu ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai daw hpe anhte n galaw ai sha, dai tinang a mu lu ai lam hta e, anhte hkumhkrang tsawm htap na hpe sha anhte grai madung da ai. Hkumhkrang tsawm htap na hpe sha anhte aten grai jaw ai. Dai ni hkumhkrang tsawm htap na lam n ra ai ngu na tsun ai n re. Ra ai, ndai lam ni anhte gaw ra na re. Rai timung, anhte kaja wa nan madung shatsawm shahtap ra ai, mawn sum ni ra ai lam gaw, gara lam kaw ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ngu ai lam hta rai nga ai. Dai majaw, numsha ni mung, dai hte maren, gara hkri ai, aja arai, pale hte manu dan ai hpun palawng hte n mawn ai sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Hkristan dinghku langai hta e, kaja wa nan tsawm htap ai ningrum ningtau gaw kaning re hpe tsun ai ta ngu shaloi, mu lu ai lam hpe hkrai madung da ai, mu lu ai lam hpe hkrai tsawm htap taw hpe tsun ai n re. Anhte gaw dai ni gara hkri ai, ndai hkan e anhte aten grai jaw, aja arai, pale hte manu dan ai hpun palawng ni hpe anhte grai manu shadan ga ai, anhte grai ahkyak da ga ai. Rai timung, hpa baw n lawm ai ta ngu shaloi, sari nang ai hpun palawng n lawm ai. Dai gaw, sari nang ai ngu gaw hpa baw hpe tsun ai, kaning re ai asak hkrun lam hpe tsun ai ta? Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai dinghku num hpe tsun ai. Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai dinghku num na asak hkrun lam gaw, sari nang ai hpun palawng hpe hpun ai wa rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte gaw mu lu ai lam hte gade mi shatsawm shahtap nna, mawn sumli da rai timung, sari n rawng ai num gaw alaga sha re. Sari n rawng ai num gaw dinghku hpe hpya kau ai wa sha rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni mungga hta yu shaloi, sari nang ai hpun palawng, dai ni ndai sari nang ai hpun palawng ngu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, asak hkrung ai dinghku num hpe tsun ai re. Dai majaw tem si rai nga nna step nga let, tem si rai ai, kabrawng kabrang n re, kajam kalam n re, kabring kabrawng n re, ndai hpe tsun ai. Dai ni nkau dinghku num ni gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, ma dap she grup wa nga timung, dai ni dinghku hpe atsawm rai na, sari nang ai hte n woi awn ai, sari nang ai hte rau dinghku hpe n tsin dum ai kanu num ni rai. Dai ni dinghku kata gaw kamri kamra nga ai, rai timung, shinggan de grai se hkawm ai ni nga, ndai mung n jaw nga ai. Dai majaw dai ni dinghku langai ngu byin wa shaloi, dai ni la ni ahkyak ai zawn, dinghku a num ni mung sari nang ai hpun palawng hte dinghku kata kaw tsinlum na ahkyak nga ai. Ngu myit gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte rau, Madu wa hkang ai hta nga nna, dinghku kata hta e ap nawng daw jau na matu, grai ahkyak ai ngu hpe, dai ni mungga hta anhte mu chye lu ai. Dai majaw Karai Kasang hpe nawku ai numsha ni a mai ang ai hte maren, dai majaw Karai Kasang hpe nawku ai numsha rai ra. Karai Kasang hpe nawku ai, dai majaw, Karai Kasang hpe nawku ai ngu ai madang hte du wa na matu gaw, hpa baw re ra ta? Dai ni dai numsha gaw, dai dinghku num gaw, sari nang ai ngu ai Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte mawn sumli da ai wa rai ra. Dai majaw ni anhte na asak hkrun lam hta nang ngai yawng mahkra gaw, ahkyak ai lam rai nga ai, wenyi lam hpe grau nna shatsawm ra ai, Wenyi lam hta mungga hpe grau na mawn sumri ra nga ai. Dai ni dinghku a kawa ni, dinghku a la ni mung, mungga hte mawn sumri ra ai zawn, dinghku a num ni mung, mungga hte mawn sumri ra nga ai. Mungga hta mawn sumri nga ai dinghku num wa na matu, kaga ngam ai shinggan kumla de na mawn sumri ra na, tsawm htap ra na lam hpe Karai Kasang lit la ya ai. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang nga nga u ga. Dai majaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta anhte hkawm ai dinghku num rai ra ai. Dai hte maren, mai ang ai, mai kaja ai magam bungli hpe galaw na matu re. Dai mai ang ai, mai kaja ai magam bungli, dai gaw anhte na mawn sumri na ram madung rai nga ai. Mai kaja ai magam bungli, mai kaja ai magam bungli ngu shaloi, grai law hkra rai sai, yawng rai sai, kaja ai lam yawng rai sai. Dai majaw, ngu mayu gaw, dinghku hpe e n kaja ai arawn alai ni, n kaja ai lam ni hte n mawn ga, grin ai Karai Kasang a mungga ngu ai, mai kaja ai, tsawra myit, hkam sharang ai, mara dat ai, manang ni hpe gamjaw gamya ai, tinang myit ra ai lam hpe hkang lu ai ngu ai, ndai mai kaja ai lam ni hte rau, dai ni anhte asak hkrun lam hpe mawn sumri ga. Dai majaw, dai ni anhte hpe mu dat ai hte, Karai Kasang gade ram mai kaja nga ai, Karai Kasang gaw gade ram anhte hpe tsawra nga ai ngu ai, Karai Kasang a mai kaja ai hpe mu na matu re. Dai majaw, mu lu ai lam kaw shatsawm jahtap taw ai hta, n mu lu ai wenyi lam hta grau nna Karai Kasang a mungga hte mawn sumri na, Karai Kasang a mungga hte shatsawm jahtap na matu, anhte hta ahkyak nga ai. Dai majaw, sari nang ai hpun palawng hpe galoi mung hpu hpun nga ga. Nkau mi gaw mu lu ai lam hta grai shatsawm jahtap da ai. Rai timung, sari n nang ai shaloi, alaga re, hpa n bawk ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, wenyi lam hta mungga hte rau anhte mawn sumri ai dinghku num gaw, galoi mung, mu lu ai lam hta mung, galoi mung, tem si rai nna, masha law law a man hta e kasi tai, sakse tai ai, sari nang ai hte rau sak hkrung nga ai lam hpe anhte mu chye lu na re. Dai rai majaw gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni, kamsham ai Hkristan dinghku kashu kasha ni, anhte yawng mahkra, anhte langai hpra a asak hkrun lam hta e, sari nang ai ngu ai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte asak hkrung na, mai kaja ai magam bungli hte rau, anhte asak hkrun lam, anhte a dinghku hpe, anhte langai hpra a asak hkrun lam hpe, ndai magam bungli hte, Yehowa hpe hkrit hkungga ai ngu ai, sari nang ai hpun palawng hte rau, anhte mawn sumri na, dinghku hta anhte ap nawng daw jau nga ga, ngu na, mungga kadun mi hte yawng rau anhte hpe n-gun jaw ai. Hkam la ai, tsawra ai Hkristu a hpunau ni, yawng mahkra hte a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman ai zawn, dai Madu a chyeju gaw nanhte hta e anga nga malut ga law.